Hai, aku Phil. Untuk pemahaman yang lebih baik, kata-kata bahasa Inggris akan diulang 2 kali oleh guru. Jika Anda mau, Anda dapat mengulangi kata-kata dengan keras dengan guru. Mari kita mulai. Serangga. Bug. Bug. Kecoak. Cockroach. Cockroach. Scarab. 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 Kumbang kecil. Ladybug. Ladybug. Kupu-kupu. Butterfly. Butterfly. Terbang. Fly. Fly. Nyamuk. Mosquito. Mosquito. Capung. Dragonfly. Dragonfly. Kunang-kunang. Firefly. Firefly. Belatung. Maggot. Maggot. Kutu. Flea. Flea. Ulat. Caterpillar. Caterpillar. Serangga. Bedbug. Bedbug. Tahi lalat. Mole. Mole. Kutu kayu. Woodlouse. Woodlouse. Kupu-kupu. Butterfly. Butterfly. Lebah. Bee. Bee. Tawon. Wasp. Wasp. Jangkrik. House cricket. House cricket. Lipan. Centipede. Centipede. Semut. And. Belalang. Grasshopper. Grasshopper. Chafer. Cockchafer. Cockchafer. Kumbang Colorado. Colorado beetle. Colorado beetle. Belalang. Locust. Locust. Kumbang. Bumblebee. Bumblebee. Tungau. Mite. Mite. Belalang. Mantis. Mantis. Strider air. Water strider. Water strider. Pikat. Hornet. Hornet. Jangkrik. Cicada. Cicada. Pikat. Horsefly. Horsefly. Riap. Termite. Termite. Laba-laba. Spider. Spider. Kutu. Louse. Louse. Kutu kebul. Whitefly. Whitefly. Ulat sutera. Silkworm. Silkworm. Kumbang badak. Rhinoceros beetle. Rhinoceros beetle. Lipan. Centipede. Centipede. Kalajengking. Scorpion. Scorpion. Itulah akhir dari pelajaran kami. Jika Anda menyukainya, Anda dapat membagikannya dengan teman-teman Anda, menyukainya atau berlangganan saluran. Sampai jumpa di video berikutnya.